Zan ni-a thupiang maw guai. PDF Zoland te in a ZRA le te a ambush na thu maw tawm khat gen pak dih ning ei. Ei mi sungah thautawite kilem ding ci leng la hi ci den kei maw. A kuamah takin na sa ding ei maw. Tuna ZRA le sung van zong Zogam tangvalte mi thum bangin a nuntakna hong bei lawh liang maw. A PDF Zoland te ten galkapte sa ka kap uh hi khawng peuh ci e. Tu bang khawng tawh zu phuakphuak nawn kei un takpi e. PDF Zoland te na mai uh zum thei lo maw. Galkapte do dih lo cin galkapte Tedim a mi hi zah taka galkapte tam ci ta tam a hong koi ci pai to oi a. Vanleng tong leng a kam hau tul piang tu maw. Maw. Khe tawh mawtaw tawh hong pai to den hi ve. Na kam ngam lo pi uh e. Tua khawng paulak khawng zon kul lo. No Zomi sungah no ko bek thautawi nuam, ko bek thautawi hi ding cih khawng tawh na lungsim uh hi lai hi ve. Tua tawh la hi. Tuna le na gamtat uh le hoih nop vet lo maw, hoih vet lo. Kikhel la kikhel sawm lo. Mipi lungkim dinga zong om lo. Hong support ding zong om nawn lo hi ve. Tua ni danga lai sungah a awng ziahziahte khawng zong koi tangah mangthang hiam, koi hui in koi lamah mut pah hiam ci zong kithei nawn kei. Maw ka siang ngen a lai sungah a awng zahzahte khawng zong a mun a omte na gamtat uh hoih vet lo e. Gamdanga omte in ah nasia taka hong panpih mah, hong panpih lo hi lo. Hong panpih mah. A muna om a makaite in ah na angsung thu kikhualna bekbek uh tawh maw, na angsung thu khualna bekbek uh tawh i gam le i lei a a om mipite in lo nak thuk mahmah. Tuna i minam galkapte tua dan a va do ta nei beuh a. Tun ni khat ni ciang uihawl akhawl a, uihawl akhawl a hong kihawl khia ding hi tai ve. Maw, a galkapte le do ngam tuan lo. A ZRA le Zomi galkapte ciah va do. Cing man a suakta ngei kei va kote. Thu na gen uh ciang mipi galkap khong, mipi galkap PDF Zoland khong peuh ci. Mipi in zong, mipi galkap in zong sim nawn dih a, tua dan a gamtat tat uh. I mipite le zuak. Sum deih man khong a mi va that ziauziau. Nungak hoih na sak uh na tuntun a lu kawikawi. A beisa hun in a galkapte gamtat hoih lo. Galkap sung pan khat le nih gamtat hoih lo teng kigen ziahziah. Tua teng thangpai a PDF Zoland lut. No gamtat uh bang, no gamtat suk zaw lai ve kian kik leu cin maw. Mipi na bawlsiatnate khawng maw kian kik leu cin no suk zaw e. Maw ka siang gen a. Tun ni dang a nong support a, a sih dih zong a lau vet lo pawlkhat bang. A khuapi tuipite uh. A khuapi tuipite na bawlsiatte khawng uh. Tun kam khat zong pau ngam nawn kei. Maw. Hong support te nong nak support lua. Ka siang gen a. No men na di bek a, minam a ding hi lo a, gam le lei a ding zong hi lo a, mipi a ding zong hi lo a, na nasep uh. No makaite angsung thu lian bek e. Angsung bek a lut ding sum tua bek na ngaihsut uh e. Hong support pawt laite la a haipi hi. A siang gen a. A beisa hun a galkapte nong kap lo khawng nong ZRA le te hang ei ve. Tua kei le bei mang khin ding e. Tampha kisa mahmah maw no. Na mau zum thei ve uh a. I minam galkapte khawng tua do kangkang, do kangkang. Na do ang la bei kei va. A bei thei lo ding. ZRA le khawng maw, hoih ten thei no, a sawt lo a bei ding e. Sawt ve lo a bei ding e no. ZRA le ten khak khak le na bei nau sawt lai va, galkap in hong kap dum khin va. ZRA le ten i minam khat na hih nau tawh kap ding zong ang phal lo e ve no. Tua nangawn kithei lo. Tua ban a gamtat a la na singkuang ding tek uh bawl khol leu cin. Maw. PDF Zoland mi bang na pha lai, na singkuang ding teng, na singkuang ding uh bawl san koi khol leu cin. A sawt lo in tua na singkuang bawlna sawt tung hak vet lo dia. Minam thautawite khong tua bang a do cih bang. Gamtat hoih ve ua, hong support nuam tam mahmah hi lo maw? Mi a dil a dil hi lo maw? Gamtat hoih, gamta lo hi ve uh cin. Dah kong cih taka muhmuhna subulu. Sum deih man khawng mi that ziauziau. Na mipite uh, mipi galkap cih na mipite uh zuak. Kuan hong deih mawk ding a tua. Aw den ciap deuh PDF Zolente.